Ramchung ramleng in ka video a rak zoh tawntu ramchung ram nu le pa hawikom dawt nan dihlak nan dam cio hna maw? Nihin hi November na 18 kanmah US lei cun November na 18 zan suimilam 7 le a cheu si. Le tutan ah hin US lei thawngpang cun Chinram lei thawngpang tete kha kan theih tawk te kha kan van i hrawmh ṭhan hna lai i cun atu lio ah social media kip ah hopaoh nih an van post an van tar chinmi Reverend Dr. Van Ram Uk Van Ram Uk i a video te kha kan van zoh hna lai i cu kong cu video te kha reaction zong kha kan van pek pah lai ti kha hmasa bik ah khan van chim ta ka duh i cucaah cun ka video a hram thawk in a dongh tiang kha lungsau tein na rak ngaih na rak zoh ve nak ding ah khan upatnak he van in sawm ṭhan ka duhmi si. Okay, kan van kal lai i pakhatnak US lei kong ah kan kan US lei kha kan van kal ta lai. Nihin kha Saudi Arabia i siangpahrang fapa Crown Prince te Crown Prince kha Muhammad Muhammad bin bin Al bin Salman Muhammad bin Salman kha US a rak phan i White House ah khan President Trump nih a don tonnak an ngei. Nihin zanlei zong kha zanriah dumṭinak kha an ngei. Sunglawi tein US President le a rian ṭuanṭi hawi hna nih an don i tutan ah hin ka lung a van chuak ngaimi pakhat cu ramdang tahchunhnak ah Brazil, Argentina ti bantuk le ramdang dang hna mu i US an van tlawn i US President nih a don ning hna le tutan nih Saudi Arabia siangpahrang fapa Crown Prince a van tlawn i a don ning le a conglawmh ning kha ai dang ngai. US President Trump cu billionaire si, mirum a si i businessman a si. Businessman asilo mirum a simi nih cun a mirum hawi a chawnhbiak ning le hruaitu ciocio an si hmanh ah president ciocio, prime minister ciocio si hmanh ah a rummi le rum lomi khan um caw. Tikah a rummi amah billionaire hawi a chawnhbiak ning a conglawmh ning cu ai dang deuh hrimhrim ko ti kha tutan i a mikhual zohkhenh ning he conglawmh ning he pehtlai khin lung ah a chuak ngaingai. Le tutan ah hin Saudi Arabia siangpahrang fapa he van i tlawn ah hin a biapi ngaingaimi thil pakhat cu dah a si kan ti si ahcun Saudi Arabia nih kum khat chungah hin US ah invest tangka hram a phum dingmi investment a tuah dingmi hi 21 trillion a tling lai tiah an a chim. 21 ke trillion bak an mu billion zong si lo million billion zong si lo trillion khakha trillion 21 dengmang investment kum khat chungah hin tuah ding khan ceihmainak an ngei ti kha ama President Trump zong nih khan a chim i cun media US media tampi nih khan an van tialmi an van a chim ciomi ka si. Le Saudi Arabia nih trillion bakin 21 dengmang US ah hin invest a tuah si ahcun cu nih cun US economy pi kha tampi a ṭhawnter khawh dingmi kha si i cun Saudi Arabia lei zong nih an tuah lo dingmi kha kan tuah lai tiah an ti ding ahcun ka zum lem lo i hihi kum khat chungah a tlamtlin lo hmanh ah Trump chan chungah cun Saudi Arabia nih hin US ah hin investment tampi tangka hram a phum lai timi ka cu a fiangmi si. Cun US lei in a biapi ngaingai mi pakhat cu Trump nih nizan ah a chimmi pakhat cu zei a si kan ti si ahcun US jet fighter lakah a ṭha bik pakhat a si vemi F-35 mu fighter kha maka kha Saudi Arabia sinah zorh dingin Trump nih khan hnatlaknak a ngei ve. Cucaah cun US vanlawng, US raldohnak vanlawng jet fighter lakah a ṭha bikmi F-35 hi Saudi Arabia nih a ngeih a si ahcun Middle East ram hna lakah Saudi Arabia cu tu a ngen cem, a ṭhawng cem, a rum cemmi ram a si pinah atu F-35 US nih a zorh si ahcun ma cucu Middle East lawng si loin khi ram mu ram tampi vawleicung ram tampi hna sinah hriamnam ṭha a ngeimi ram pakhat ah hong cang ve lai. I mah khakha tutan i Saudi Arabia i siangpahrang fapa le US president i tonnak i an van ceihmi a hung chuakmi hna lakah a biapi ngai tiah a ka van ruahmi te kha te van char a van hrawmh hna ka duhmi si cun theihtlei pakhat cu Saudi Arabia siangpahrang fapa le mah Trump White House i an ṭhut lio ah khi thawnglatu hna sinin biahalnak le vei kha lehnak kha mu an tuah. Cu chungah cun hika a hmanthlak kan van zoh bantukin hmanthlak kan van hmuh bantuk New York Post nih a van ṭialmi te kha ka van lak i mah cucu ABC News ABC News in reporter thawnglatu a simi Mary Bruce Nemi Bruce nih hin Mohammed bin Salman atu i Saudi Arabia siangpahrang fapa Crown Prince sinah bia a halmi kong he pehtlai khan Trump nih khan lehnak a tuah. Lehnak a tuahmi ahcun khi a bia kha a hrang ngai. A bia kha a hrang ngai i a zoh dawh lo ngai zong si te ka ruah le e free speech free speech timi zalong tein chimphuannak ṭialnak free speech timi ahcun chimnak lawng ai tel lo cu mu zalong tein ṭialnak nawl cun zalong tein thawngpang hal khawhnak hlathlai khawhnak nawl zong kha ai telmi si free speech ahcun i kha kha Trump nih a aupi lengmang mi si ko nain tutan ABC reporter nu sin i a van chimmi bia te hi khi zei kan ti la ai dawh lo ngaimi a si tiah ka ruah. Cucu zeitindah ti kan ti si ahcun ahodah na si ti mu amah mi nu nih zeidah hal kan ti si ahcun amah Trump a family business le atu Saudi Arabia i business an tuahmi kongkau a hal pakhatnak. Cun pahnihnak ahcun 2018 ah 2018 ah New York Post oh sorry Washington Post Washington Post i journalist kha Saudi Arabia ah thah a rak tong. Lamah an thahmi pa kong he khan bia kha a hal. Mah bia a halmi cu Trump nih khan Saudi Arabia i siangpahrang fapa nih let loin Trump nih khan a van lehmi kha si. Cu a van lehmi ahcun a video te kha van zoh ta hmanh u sih law mah kaan chimnak khan a fiang deuh lai tiah ka ruah lo mu. Um, Appropriate, Mr. President, for your family to be doing business in Saudi Arabia while you're president? Is that a conflict of interest? And Your Royal Highness, the U.S. intelligence concluded that you orchestrated the brutal murder of a journalist. 9/11 families are furious that you are here in the Oval Who you Office. with? Who you Why should Americans E kha a hmasa a halmi kha amah Trump a family business le Saudi Arabia business an tuahmi kong ka pahnihnak ah journalist an thahmi kong ka kha mu le atu kha ṭha man zam. Who are you with? And the same to you, Mr. President. Now, who are you with? I'm with ABC News, sir. You with who? ABC News, sir. Fake news. ABC fake news. One of the But the worst. question is One of the legitimate, worst sir. in the business. But I'll answer your question. ABC News bak kan a na si zei bantuk zei bantuk media dah na si te van hal ABC News ka si ABC News cu lih thawngpang lih media lih news a van ti colh le asinain asinain na biahalnak cu kan leh ko lai ti hika zawn video ah hin a um ma um lo cu a dihlak in ka van zoh thlu ve lo i asinain New York Post na van tial ning ah khan cun ABC News kha mu an license tiang khan ve a chu ding in ke Trump nih khan a chim. A hua taktak ABC News hiti bantuk pawl, a CNN hiti bantuk pawl ka Trump nih khan zeitluk a thawngpang an thawngpang dik an tial hmanh ah khan thawngpang dik lo hrokhrawl media te khan a ti lamang mi hna kha si e. Tutan zong ah han kha tluk mi tampi hmai ah khan hei tuak ko law. Lih lih media lih thawngpang ti bak khan a hei ti ko lo mu. I mah pin ah khan license tiang chuh ding khan a van thim a van bei tikah khan a van chim tikah khan free speech free speech a rak ti lamang mi kha a bia le a tuahsernak hi hika zawn te hin cun a van i kalh ko lo maw ti kha a ruah ding kha a van tam ngai. Le van zoh ta ma. I have nothing to do with the family business. I have left, and when I've devoted 100% of my energy. What my family does is fine. They do business all over. They've done very little with Saudi Arabia, actually. They could, I'm sure they could do a lot. And anything they've done has been very good. That's what we've done. We've built a tremendous business for a long time. I've been very successful. I decided. Saudi Arabia sorry kan family business cu ka chuah tak cang ko i ke ka chungkhar nih khan anmah ṭuan te khan ṭha te an ṭuanmi an ṭuan an ṭuan cang ko. Cun Saudi Arabia cun rian cu tlawmpal cu kan ṭuan tampi a ṭuan kho dirhmun kan si ko nain a tampi kan ṭuan lem lo ti kha a van ve ka thazaang dihlak le ka sining dihlak kha ram caah mu American sersiam ṭhannak ding caah khan to leave that success behind and make America very successful. And I've made America more successful by far than it ever was and that it ever could have been no matter who was president. There would be nobody bringing in $21 trillion, that I can tell you right now. As far as this gentleman is concerned, he's done a phenomenal job. You're mentioning somebody that was extremely controversial. A lot of people didn't like that gentleman that you're talking about. Whether you like him or didn't like him, things happen. But he knew nothing about it, and we can leave it at that. You don't have to embarrass our guest by asking a question like that. Bia na halmi kha hi pa nih hin journalist an thahmi kongkau kha mu an thahmi pa kongkau ha pehtlai kan hi pa nih hin zeihmanh a theihmi kha um lo i kha bantuk bia zong kha na hal ding si lo ti kha ti. Journalist an rak thahmi kha Jamal Khashoggi Jamal Khashoggi ti si i anih kha Washington Post i journalist columnist zong kha a si rua dah ka ti i 2018 ah khan Saudi Arabia ah thah a rak tongmi kha a si. Le mah te kha kha journalist ABC News i reporter Mary Bruce a van leh ning a van ti ning kha zei kan ti la ai sa khi ai pehtlai tuk lem lo ai san tuk lem lo mi kha a si i mah zawn te kha tutan i Saudi Arabia siangpahrang fapa he na tonnak he pehtlai in theihtlei pakhat van si ṭhanmi cu si. Le mah te kha US kongkau he pehtlai in pakhatnak ah khan van hrawmh hna ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah cun nihin ah khan House zong nih siseh, Senate zong nih siseh an pass mi cu zeidah a si ti si ahcun Epstein file kha a dihlak in pakhat hmanh tang lo in ti mipi sinah khi langhternak release tuah dingin tu kha Congress zong nih khan a pass cang i mah khakha atu i Department of Homeland Security sinah khan i mah file vialte kha a dihlak in khi mipi sinah langhter dih ding khan an chimh khi zei fialnak kha fial dingin mah khakha ṭuan timhtuahnak kha an ngeih cuahmah mi kha si. Mah cucu nihin ah khan House zong nih siseh, Senate zong nih siseh an van fehter atu kha President nih khan min a thut lai. Min a thut ah khan cun atu Department of Homeland Security nih khan biatak tein mah kha an van zoh ṭhan lai i Epstein file a tangmi mipi nih theih rih lomi vialte kha mah khakha release tuah ding khan an van vei ṭhanmi ka si. Le mah mah atu i an release a cangmi hmanh ah hin mi tampi a mual a phomi le a ning a zakmi khan um lo mu. An release rih lomi hi cu a biapi deuhmi le vei pawl kha a ngen deuhmi pawl kha an si ṭheo lai i an van release ṭhan ah hin cun ruah lo pi in atu lio i kan pupi zong hi a mithmai a chia khomi dirhmun kha si le ta theih a si lo theih a si lo ruang cu nihin kan pu hi kan theih bantukin mino a rak si lio ahcun zei kan ti la a rak cian pah ve mi a rak si mu kan theih a tuanbia cu a nih khan rak theih mi kha si ko le le mah vialte kha cu biapi cu kei chia liam lo nain asinain tutni Epstein file ah hin ruah lo pi in an release rih lo mi an vun release tikah hin zei kan ti la a mu ruah lo pi in a mual a pho khomi zong si ve ti kha ka hi ruah sawsawh bia ka si le mah te kha zu thawngpang he pehtlai in kan van i hrawm khawh rih mi si seh law cun US lei kha cu kan van kal tak pah lai i a thawngpang dangdang kha cu van um ko seh law a tam caah khan te ka lung ah a um ngaimi pakhat te cu New York Post nih a van ṭialmi pakhat ahcun mah kong hi si le Australian politician resigns day after daughter reveals porn career ti kha si i a fanu Australia nih Australia i nangaitma politicians a min thang ngai min ngei ngai pakhat a si i mah cucu a fanu kha porn career timi cu zei kan ti la Lai holh in van chim ah si ah khan cun Mizo nih puitling fim an timi kha mu, puitling fim upa lawng nih zoh khawhmi, zoh ngahmi fim pawl bantuk kha mah rian a rak ṭuanmi a sinak kha a fanu nih a van langhter i cu a van theih bak khan a thaizing ah khan a rian sinak khan ai bang, amah tein ai ngol. A ning a zak. An ning a zah pin ah khan zeitindah ti ka uar tukmi mah thawngpang te van van lak ka duhmi hi zeidang ruang a si lo. Zeitindah ti ka ti cun he wanted to focus on family. A chungkhar mu ka chungkhar kha ṭha tein zohkhenh ka duh hna. Ka chungkhar kha papek ka duh. A ruang cu national leader pakhat, politician pakhat a si i a chungkhar kha a fanu nih kha tluk in zei kan ti la khati i puitling fim hei ti ko sih law Mizo holh van i hlan ko puitling fim tiang i a van i telmi a si tikah khan aw ka ka family ka chungkhar hi ṭha tein ka rak zohkhenh hna lo ṭha tein ka rak khur op hna lo ruang a si ti kha a ruah caah khan mu mah a rian biapi tuk mi rian ngan tuk a simi kha a chuahtak riangmang i ka chungkhar ka zohkhenh lai ka chungkhar hi ka papek a hau ti kha ai fiang. Le hi pa hi ahodah si kan ti siah cun uh, Dau uh, du du Dukal Sandor ti suru dah ka te mu. Amin kha kan bai lo sual ah kan thei lo sual ah kan kan fian lo sual ah uh, te hin sakoro dah ka te amin ka palh lo siah cun. Um Du du Douglas tin ma sila maw Douglas tin ma sila maw uh, ka palh comment ah Sander hi pa amin khama he si e ma cu cu atu i New South Wales New South Wales i national leader a si. Hi a national leader a sinak kha kum hnih le a cheu reng lo deuh kum thum a tling lo deuh kha si mu ma a tuan a tuan chung kha la tu bantukin rian nganpi a tlaimi si ko nak khan a fanu nih rian ṭhalo OnlyFan OnlyFan kan ti OnlyFan website cu kan theih ko lai i i kha porn star pawl i rian an ṭuannak kha si i mah ah khan video a rak tuah tawnmi le a rak i tel tawnmi kha a rak si. Amah nih a chimnak ah a fanu nih kha a fanu min khi Charlie si i khi nih a chimnak ah khan cun kum 18 ka si in kum 18 ka si in hi bantuk content mu hi tuk video hi ka tuah cang ate. TikTok ka zohnak an hi ruahnak ka ngei. TikTok ah khan kha bantuk a tuahmi kha an rak tam pah si lai rak hmuh lengmang hna tikah TikTok nih hin man tuk tuah ding khan ka thinlung ah khan khi thathawhnak a rak ka pek. Le midang zong nih an tuah khawh ko si ahcun zeirong ka tuah khawh ve la lo ka ti le ka tuah ko ti. Mirang pawl he an fimnak an fim tawn an hruhnak cu an hrut tuk tawn ka ti tawn mi cu man tuk thil ṭhalo cu i cawn ding kha si lo cu mu thil ṭhalo i chawn ding si lo na thil ṭhalo kha a thil ṭhalo a si ti a ruah lo ruang ma si hnga zei dak e kha ti a fanu ruangah khan a ning a zak tuk i ika in Sandar cu a rian bak khan amah tein ai phuak i ka family ka chungkhar kha ṭha tein ka zohkhenh lai ti. Cucu pa bia si tiah ka ruah. Kan chungkhar kan nupi le kan fale ṭha tein kan zohkhenh khawh hna lo buin ram le miphun caah ka ṭuan maw Khrihfabu caah ka ṭuan ti hi kei cu ai kelhmi si tiah ka ruah i kan chungkhar ṭha tein kan zohkhenh lai kan cawm kan lai kan chungkhar ṭha tein kan nupi le kan fale hnangam tein mizoh hoi hngar lo tein chiah khawh kan i zuam lai. I cu hnu ahcun ram le miphun ca i kan ṭuan khawh Khrihfabu ca kan ṭuan khawh ahcun a sunglawi tukmi thil si Pathian nih thlua chuahmi thil zong si. Innchungkhar hna chambau ngai in chiah innchungkhar fale zong ha cawnpiak khawh ṭung lo i Khrihfabu ca vai pek len nak kha a tlamtling rua lo tiah ka ruah le kan chungkhar he Pathian nih ṭha te zohkhenh ding le sersiam ding ah a kan pekmi a kan pekmi thil biapi pakhat a biapi bikmi pakhat a si timi te kha hi pa nih hin hi pa konglam ka van rel tikah khan ka lung a hung chuak i mah te cu van in hrawmh hna ka duhmi si. Okay, mah vial cu van si seh law ramleng kongkau he pehtlai atu cu Chinram lei kha kan van kal lai i Chinram lei ah khan zeidah van zoh ṭhan ka duh ti si ahcun CC nih an van thanhmi kha nan hmuh ko lai. CC nih an van thanhmi cu zeidah a si? Chinland Ministry of Defense nih khan an van thanhmi a si i cucu ral an dohnak ah teinak an hmuhmi kong kha a si. Cucu anmah lei November ni 18 ni zan ah khan an van thanhmi a si i hi kong kan van theih tikah hin aho paoh kan rak i lawm. Hopoh kan rak i lunghmuih cio. Le an van thanhmi ca te kha van zoh ṭhan hmanh usih law. Hi tutan ah hin Sitcawng Sitcawng hi rallam hi hmun hnih ah an sia le Sitcawng ṭit le Sitcawng tit ti khan a si. Sitcawng ṭit ahcun Sitcawng ṭit cu Kalaymyo le Kankaw karlak Kalaymyo le Kankaw karlak kha a si i cuka cuka kahdohnak ahcun CDF Vakok mu CDF Vakok PDF cun AB ABSDF le PDF Khayan Tajin pawl Pakapha timi cu local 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 people defense force pawl kha an si. Cun Yo Defense Force zong kha an i tel ti si. Mah pawl le Chinland Council ralkap pawl kha Chitcawng Ṭit Kalaymyo le Kankaw karlak ah biatak tein a cawlcangmi le ral a dohṭimi an si. Mu cucaah cun November ni ruk ni ruk khan ni ruk thawk khan jet fighter nih voi li November na 18 ah khan jet fighter nih khan voi sarih cun voi 12 in voi khat November na 15 ah khan jet fighter nih khan voi hnih November na 16 ah khan jet fighter nih voi hnih ṭhiamṭhiam cun voi 12 nih bomb lung 50 hrawng November na 17 jet fighter nih voi li tiin cunglei kahdohnak a kan tuah e ti kha kha hi kahdohnak ah hin kan khuapa te Van Hu timi zong kha a nunnak a liam le ram le miphun caah an nunnak an pek i chungkhar caah a fak ko hawi le kom caah a fak ko sihmanhsehlaw ram le miphun caah nunnak a pemi si tikah khan te khat lei ahcun a sunglawi tuanbia ah khan a min kha a tang zungzal dingmi kha a si. Le Sicong hnit timi rallam an sialnak phun hnih cu an van thanh ning si ahcun Falam le Weibola Falam le Weibola ah khan kahdohnak kha a si cun Tidim le Tidim le Khaikam karlak zong ah khan mu mah ah khan kahdohnak ah khan Chin, Chin National Defense Force CNDF le PDF Zoland le mah hi khan i bawm in CC ralkap hna hi i bawm in biatak tein kahdohnak kha an tuah i hlawhtlinnak zong kha zeimawzat kha an hmuh ti kha an man an van thanh ning khan hmuh khawh a si. Cu chungah cun ralkap lei in ralhrang lei in November ni 17 ah jet fighter nih voi hnih cun voi ṭhual nih voi khat tiin cunglei kahdohnak zong kha a kan tuah ti kha an van thanh ning ahcun theih khawh a si. Cun a tanglei an van ṭiam zei dah a si. Ral ral lei nih khan vanlawng le drone i bochan in an kan kah ko nain a ti. A kan kah ko nain CC ralkap le a hawikom hna mu a ral dohṭi hawi in a ṭangṭi phu hna nih nih khan te mah ralhrang lei buhmu buci rank a simi telh in ralkap dihlak hi zakhat hrawnghrang kan phul khawh hna kan phul khawh hna kan kan fimhlawm khawh hna kan ti la cu te kan fimhlawm khawh hna ti kha an van thanh i cu zong cu lawng si loin ral zong kha an tlaihmi hna zong kha a um len cun hriamnam zenkuan meithal hei ti bantuk te hna zong kha an van lak khawhmi kha a um len i hlawhtlinnak kha si cucu lungrualnak theipar lungrualnak theipar lungrualnak mifim nih mirang mifim nih an chim cu lungrualnak cu a kha a sinah a theipar cu a thlum lungrual timi cu a har tuk nain i lungrual khawh ahcun a theipar zeitik paoh ah a chia si bal lo a kha si bal lo lungrualnak cu a thlum zungzal si mah kha tutan ni mipi ralkap teinak kan hmuhmi hi zeidah si lungrualnak i a theipar mu lungrualnak theipar lungrualnak i a theipar pakhat a van lang ṭhanmi zeidah si kan ti si ahcun kha van zoh tu a si ka le hika tu zing ah thawngpang hong kai mi te si cucu zeidah si Kennedy tlang kha PDF Zoland nih an lak khawh ṭhan cang timi thawngpang te si. Kennedy tlang Kennedy tlang cu kan theih ko lai Tidim peng ummi si Tidim le Tonzang karlak a ummi si le a biapi ngaingai mi sakhan pakhat si. I 2023 lio ah PDF Zoland nih an rak lakmi kha a si i le kan hnulei thla kan hnulei thla October ni 29 ah khan ralhrang thazaang tampi an van luh caah PDF Zoland hnu an kir tak le atu hi PDF Zoland an van lak ṭhan le hika ah an thantar mu an flag hna zong kha an van tar ṭhan khawh cang. Cucu zeidah si hika ah mipi ralkap hna mu CC ralkap CNDF PDF Zoland mipi ralkap hna lungrual tein ral an dohnak theipar ṭhiamṭhiam si. Mah kha a tanglei ah rak kham kho hna hlah sehlaw khikhi PDF Zoland an lak khawhnak ding lam an lak ṭhan khawhnak ding lam um lo. An sung thai zong si kho. A tidimpi hna ma an lak khi tidim hna man khi lak khawh ti lo fawi te. Tonzang hna zong CC ralkap an rak lak cangmi zong Tonzang hna zong a dihlak sung ṭhan khawh fawi te. Cawve dong voi bola Falam lei zong sung ṭhan khawh fawi. Sinain mah vialte kha atu tiang cu kan ralkap hna lungrual tein an ṭannak nih khan a chuahpimi theipar si atu tiang an kham khawh i Kennedy tlang zong vei nih mah mipi ralkap PDF Zoland nih khan an van lak ṭhan khawh cang hmunhma an van ṭhan khawh cang cu tluk in a sunglawimi cu tluk theipar ṭha cu zei nih dah a chuahter lungrualnak nih a chuahtermi si. Atu bantuk caan ah hin cun news a chimmi a ṭialmi hna zong nih siseh pumpak tete in Facebook a hmangmi hna zong nih siseh law hlan i hlan ahcun hlan tuanbia hlan sining ruah ahcun ahohmanh a felmi kan um lo. Ahohmanh kha cutin a si ko khatin a si ko tiah chim ding hi kan ṭhat lonak kan tlamtlinnak chim chim ding le rel ding aho paoh nih an theih cio ko lai. Cu ve bantuk sinep chiatnak zong cun a mi dangdang chiatnak zong chim ding tampi ko lai. Atu lio cu a hlan lio thil sining kha a chim ding le phorh ding le chuahpi ding kha a caan si ti lo. A caan a si lo. Atu lio cu atu lio dirhmun te bak khi biapi ah kan chiah i kan i lungrual kha a biapi bikmi si ko. Le cucaah cun news a chimmi a ṭialmi mi dangdang hna zong siseh law atu bantuk tein kan ralkap lungrual te an kal an kalṭi peng khawh nakhnga ding tu in thazaang kan chuah cio har bia kan chim cio har timi te kha ka van peh duhmi ka van peh chap duhmi si. Mah te kha te thawngpang ṭha pahnih te lungrualnak na chuahpi mi theipar kha zeitluk in dah a thlum i a sunlawi timi te kha kan i fiannak ding ah khan van in hrawmh hna ka duhmi si. Okay, atu ka bia sau lai ca tawinak in ka van kalmi si i Savar ramuk na chimmi kha video kha nan rak hmuh cio ko lai. Kha video kha tlawmpal te kan van zoh lai i kan hmuh ning le kan ruah ning te hna zong kha kan van chim pa tuah lai. Rak ralring um, vang tu ralring um. Tuzan hi tuzan hi thla ni hlei sarih mu. Tuzan hi thla atu ah life ah Laimi simi mu. Laimi timi miphun in Khrihfa kalpimi Laimi timi miphun le Laimi timi Khrihfabu in Khrihfabu a kalpimi le Laimi miphun pakhatnak chiah in mu biaknak kalpimi le Pathian phung chimmi le Baibal relmi vialte nan, nan sinah tuzan ah ka chim dingmi hi a si. Tuzan ah han kan fapa kan hawipa pakhat nih a rak ka leng i YouTube na YouTube chimmi ah khan van nawl a ngai lomi vancung pan ah a lut lai lo timi Baibal ca hoi dah um te rak ka chim law tiah ka ti e law ka ti Baibal ca ka va lak i concordance vawlei cung i tling bikmi concordance ka lak i cu concordance ah cun nawl ngai timi Baibal chungah ummi vancung pennak kong nawl ngai timi kha mu verb one timi mu obey timi present ah khan 146 past um rih cun ah perfect tense um rih cu hnu ah continuous um rih cu hnu ah mu verb one timi future um rih cu hnu ah obedient timi adjective um rih noun obedient. A video kan van zoh sia sau lai caah te video nan rak zoh cio cang ko lai i le zei zeidah a chim zei bantuk biafang dah a hman timi le zei ruang dah atu bantukin bia a chim bia a chim lio zei bantuk feeling dah a chung a um zeitluk in dah a lung a fah si le zeitluk in dah a thinhun ti kha a mithmai le a biachim ning nih khan mu fiang tein a langhter. Siavan ram uk cu keimah zong nih hin a phungchim a hmun khi crusade a tuahnak le a civui hei ti bantuk Kale tahan hei ti bantuk i CEF Chin Evangelical Fellowship timi nih an rak sawm hna zong a phungchim khi voi tampi ka rak ngai cang. Pumpak hrimhrim zong in ai toidor ai toidormi si Rangoon sianginn kai lio zong ah Khrihfabu han voi hnih voi thum kan rak i khawm bal i ai toidor tuk ah han zeitin dah um kan ti si ahcun pulpit cung hmanh ah khan a ṭhu duh lo. A ṭhu duh lo i khika dah ṭhut kan ti si ahcun an inn an an kan pumhnak kha an inn ah khan a si i dot hnih a si i inn cung inn tang mu i chawh lehnak hleika hleika a tang te ah khan a ṭhu tawn. Cucu keimah kai pum voi hnih voi thum kai pum lio ah hin ka hmuh ka ton bak mi si i midang an pum ah khan khat khan ma a ṭhut peng maw silo ah kai pum lio a ṭhut he dah ai ton cu ka thei ve lo. Le a theimi hna an chim ning ah cun i khat an rak chim le pulpit cungah a ṭhu duh lo hleika te khan a ṭhu tawn e ti an ti cu ka vai pum tikah khan ka hmuh ton ve mi si. Kei chim duhmi cu ai toidor ti kha a chim lawng si lo, mi nih an chim lawng si lo, amah nih a chim lawng zong si lo. A tuahsernak, mi a chawnhbiak ning, a ṭhutdir ning, bia a chim ning in a zeizong vialte a khen ai toidornak hi a langhter khawh. Cucu upat awk tlaknak pakhat. Cun pahnihnak ah thla a cam tukmi a si. Rawl ulh thlacamnak a uarmi si i rawl ulh in thlacam takmi kan pa pakhat si. Cucu upat awk a tlaknak te. Le Khrihfabu timi lungput a ngei lo. Khrihfabu timi lungput a ngei lo. Miphun timi lungput a ngei lo. Anih a lungthinlung ummi cu Pathian pennak. Pathian pennak ti kha aupimi kha a si. Kei chim duhmi cu kha tikah kan theih bantuk vawleicung hmunkip a ummi Laimi Chin miphun vialte nih kan upatmi le kan ṭihzahmi Pathian rianṭuantu pakhat a si. Cu Pathian rianṭuantu pakhat cu atu bantukin a ngaih an chiattermi asilo a thin an huntermi asilo a lung an fahtermi kha zeitluk in dah ṭihnung a si. A ngaih a chiattertu, a thin a huntertu caah khan mu zeitluk in dah ṭihnung a si. Zeitluk in dah ṭihnung a si. Minung sawsawh hmanh hi te minung sawsawh hmanh hi kan minung hawi sawsawh hmanh an ngaihchiatter hi Pathian a duh bak lo. Ṭih a nung. Kan minung hawi sawsawh hmanh ngaihchiatter khi ṭih a nung. Cu laklak ah Pathian rianṭuantu sawsawh hmanh silo Pathian rianṭuantu zong ah hin rianṭuantu cio hmanh ah a sawsawh le ai biatakmi kan um cu. A ṭuan sawsawhmi an um ve cu. Hei chim duhmi cu kha hna kha zei ka rel lo si lo. Hei chim duhmi cu Pathian rianṭuantu hmanh ah a sawsawh a si lo i mi zapi nih khi kan upatmi le a thlacam kan hngahhlangmi kan hnih nganhmi kan pa pakhat a si. Mah kha a lung a fahter atu bantuk online tiang i video tiang i tuah in bia a van chimmi zeitluk in dah a thinlung a khoih, a thinlung a fah, a thin a hun ti kha mu a fiangmi si i. Cu nih cun hi bantuk lungput a ngeihtertu, a thinhuntertu hi pa caah zeitluk in dah amah lawng sila a chungkhar a kha a van chim ko kha a khua tiang a van chim tikah a khua tiang ca zongah khan zeitluk in dah ṭihnung a rak si ti kha a van fiang le amah dah a chim ko khumu Hakha Thantlang cun ka dang hmun dang zong ah zei an rak rel lo ruang an rak nihsawh ruang i dantatnak a rak tong cangmi hna thi lonak ti a rak tong cangmi hna zong kha a van chimmi kha theih khawh le hmuh khawh a si le Pathian rianṭuantu hna ngaihchiatter le thinhunter hi cu ṭihnung hringhranmi si. Kan minung hawi sawsawh ngaihchiatter hmanh hi Pathian nih a kan siang lo, a kan duh lo. Le cucu pakhat kha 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 a si i cun a biafang hmanmi kongkau ka van a biafang hmanmi ka van zoh tikah khan zei kan ti la bia a haltu pa bia a haltu pa nih hin a thin hunter ding hrimhrim khin asiloah ti hram hrimhrim khin bia a hal ti kha a fiangmi si pakhatnak a mu. Ti hram bak khin bia a halmi kha si. Ah hi kan Pathian bia te hi kai fiang lo caah na ka fian kho hnga maw ti i i fian duhnak i fian duhnak thinlung in si loin pumpak huatnak le remlonak a rak ngeih cia cangmi kha a mualpho seh, a ningzak seh ti phun i hramhram in bia halnak kha leh kho lo ding khin hramhram bia a halmi si ti kha a fiang pakhat. A pahnihnak ah cun a biachim ka zoh tikah atu tiang savan te fan nei lo cu mu. A tluk Pathian nih an dawt rawl ul in thla cammi le khati i a hlawhtlingmi na si ko ahcun zei ruang dah fan han nan ngeih ṭung lo hei ti bantuk te hna kha ti dawh a si. E kha ruangah khan e kha na khe vai vai na thilri a ṭhat tuk ruangah maw fa na ngeih mu nangmah thilri ṭhat tuk ruangah maw fa na ngeih na nu thilri a ṭhat tuk ruangah maw fa a ngeih ti bantuk hna kha a van chimmi kha mah khan a van i pehtlai rua ti ka ruah le le mah kha cu vuam ko seh law a thil sining hi um, amah vuangtu amah vuangtu ka hawipa he ṭha ka ka chawn i ṭha tein ka hal tikah uh, hi pa hi mah hlan zongah khan tu Savan ramuk a hua ngaingaimi a cawnpiaknak zong hi mu a doh bakmi pumpak hrimhrim in a huami a si e ti. Le a Facebook zongah khin a huatnak kong khi a thlahmi khi ca a ṭialmi le veimi khi tampi khi a um a ti. Le atu tu cu a Facebook ah khan um um cang lo a delete zong kha a delete ṭhan khawhmi si lo mu. Mah kha pumpak hrimhrim in a rak huami a si ti kha thil sining nih cun a fianter. Le a khua min te hna tahchunhnak ah a vuangtu ti bantuk khua te hna kha a van chim tikah khan atu hi vuangtu global vuangtu kan ti lai cu hmun kip ram kip ummi vuangtu upa pawl zong hi khuan ruat ngai khuan ruat ka ti tikah zeidang si lo atu bantukin kan pa pakhat thlarau lei Pathian bia lei kan pa pakhat nih vuangtu khua ti tiang a ngaihchiat bu le a lungfah bu van chim tikah khan vuangtu khuami zong kha an lau an lau tikah a si khawh ahcun ngaihthiam he ṭha tein ngaihthiam hal i vei ah a thluachuahnak tu hal ding kha mu thluachuahnak tu hal ding khan a timhlamhnak cu kan pale nih an ngei ko ti bantuk kha an chim le an tuah ding hrimhrim kha si i cucu an tuah kha thil ṭha tuah kha a sualnak um lo mi toi ah vai dor khawh kha a sual hrimhrim lo i cucaah cun tutan ah a biachimmi kha ka zoh tikah hin savar na zong cu zeitluk in Pathian a ṭihmi le ai toidormi si ko hmanh sehlaw thlarau a si lo Pathian a si lo vancungmi a si lo. Jesuh hmanh kha Pathian a si bu ah a thinhung i a ngaih a chia kho, a ing a puang kho. Cuve bantukin tutan ah Sabar ram uk zong hi mawhchiat ding pakhat hmanh ka hmu lo, ka thei lo keimah ka hmuh ning ahcun mu. Cun zei kan ti la chiaṭha min te chiaṭha tiang hna a van chim mi zong kha nanmah zong hmanh fa nan ngeih ṭung lo ti bantuk bia le hla te hna a van um tikah khan kha tiang kha a si ko lai. Chim duhmi cu nangmah na thilri a ṭhat tuk ruangah maw nan nu thilri tuk nau nan ngei siloah Pathian thluachuah dah a si nai fiang lo maw ti kha chim a duhmi cu si ṭheo lai tiah ka ruah i le zei si tu bantukin social media ah online kip ah a van khi a van viral mi kan hmuh tikah khan mu kan lau cio kan lau cio aw zei ruang ta hi tluk kan kan bochan mi le kan ṭihzah mi ai toidor mi kan pa zei tluk in dah hi ruat ti hin a thin a hun hnga ti kha kan khuaruah a har cio mi si. Asinain Pathian nih amah zong a thinlung chungah rian a ṭuan ṭhan lai i kha thinhunnak kha tei khawhnak nun a pek ṭhan lai. Cun vuangtu lei kan pale hna zong nih khan a si khawh chungin chawnhbiak an i zuam ṭheo lai tiah ka ruah i atu tiang cu mah bia va haltu pa sin khan cun zei bia le hla hmanh cu um dawh cu tu tiang cu si rih rua lo. Le mah te kha tu lio i thil a hong cangmi ah khan thawngpang a thil sining ka van hlathlai tikah khan fiangfai deuh in mipi nih khan kan theih a ṭha ko ti ka ti caah khan mah te kha ka van donghnak lei ah khan te ka van chap duhmi ka van bet duhmi si. A video kha cu va zoh te ko law tutan ah khan cun kan va zoh lem ti duh la lo. Mah vial kha tutan i kan van hrawm khawhmi cu siseh, Pathian a damnak kan pe seh law next video ah kan dihlak in kan tong ṭhan hna lai. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei.